والسلام على نور المبين، حبيب رب العالمين، سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم، وقال رضي الله عنه وعن أبي بكرة. Lan saking Sayyidina Abi Bakrah radhiyallahu anhu, muga-muga paring ridha sapa Gusti Allah anhu saking Sayyidina Abi Bakrah. Qala, dawuh sapa Sayyidina Abi Bakrah, sami'tu, tao krungu sapa ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam, yaqulu, hale dawuh sapa Rasulullah. Rupane dawuh, "La yahkumu ahadun baina itsnain wa huwa ghadban." La yahkumu, ojo ngukumi sapa ahadun wong suwiji, ojo ngukumi baina itsnaini ing dalem antarane wong loro kang padha padu, yakni dua orang yang sedang bertikai. Ojo ngukumi wa huwa hale utawi si ahad iku ghadbanun. Iku ghadbanun wong kang murang-muring, iku ghadbanun wong kang murang-muring, wong kang ngamuk, kang bendu. Muttafaqun alaih, utawi iki ku hadis muttafaq alaih. Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam adhabu, bersabda, yang diriwayatkan oleh Al-Imam Abi Bakrah. Beliau seorang yang mendengar langsung dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "La yahkumu ahadun baina itsnain wa huwa ghadban." Janganlah kamu menghukumi di antara dua orang yang sedang bertikai, wa huwa ghadban, sedangkan kalian dalam keadaan ghadban, dalam keadaan ngamuk, dalam keadaan murka. Hadis nèka secara zahir, ya, secara zahir hadis nèka an-nahyu zahirun fit tahrim. Secara zahir hadis nèka hokomma orèng ngokomèn orèng laèn dalam kabâdâ'ân ngamuk, dalam kabâdâ'ân emosi, ta' dalam kabâdâ'ân stabil, haram hokomma. Anapa? Èghâbâtèrraghi apa sè èhokommaghi ghellâ' ta' sesuai, karena abâ'na dalam kabâdâ'ân emosi. Maka, secara zahir hadis nèka larangan fit tahrim, è dâlem haramma ngokomèn dâlem kabâdâ'ân emosi, dâlem kabâdâ'ân ngamok. Wa hamalahul jumhur 'alal karahah. Menurut jumhurul ulama, ta' sampè' haram, tetapi nèka hokomma makruh. Al-Imam Nawawi dalam kitab Syarah Muslim mempunyai bab khusus, babu karahati qada'il qadhi wa huwa ghadban. Satu bab untuk membahas tentang seorang hakim ketika memberikan putusan hukum atau seorang mufti ketika si mufti tersebut memberikan fatwa, maka oleh beliau, Al-Imam Nawawi, dalam kitab Syarah Muslim lahu yang dimiliki oleh beliau, mempunyai bab khusus, babu karahati qada'ul qadhi wa huwa ghadban. Makruh hukumnya bagi seorang qadhi memutuskan perkara sedangkan si qadhi tadi itu dalam keadaan apa? Emosi. Al-Imam Bukhari jhughân andi' bab khusus. Babu hal yufdi al-qadhi au yufti al-mufti wa huwa ghadban? Apakah diperbolehkan bagi seorang qadhi yang ketika emosi memberikan hukum atau mufti berifta, berfatwa sedangkan dalam keadaan emosi? Imam Nawawi berpendapat bahwa wa sarrahan Nawawi bil karahah fi dzalik. Makruh hukumnya bagi sèra qadhi dalam keadaan emosi motosin hukum otabâ mufti berfatwa dalam keadaan emosi ta' ollè. Pendapat Imam Nawawi, Èngghi jhughân Imam Bukhari dalam kitab apa? Menghukumi tentang hukum napa? Makruh. Ta' ollè. Nah, sabâb ta' kabâdâ'ân stabil. Ngokomè napa bhâi? Ngokomè è dâlem keputusan è dâlem rumah tangga, sekalipun dalam lingkungan rumah tangga lingkupnya lebih kecil. Mon è dâlem dhisa, lingkupnya besar. Tapè neng compo' dâlem rumah tangga, lingkupnya lebih kecil. Ra'yatta bâdâ kèya, ana'na ra'yat, sè binè' nèka ra'yat. Maka seorang pemimpin dalam hal ka'dinto orèng lakè' ta' ollè mengambil kebijakan atau keputusan dalam kabâdâ'ân ghadban, dalam kabâdâ'ân emosi. Marghâ mon atokar harus èkontrol sampèyan. Jhâ' sampè' mon atokar lose kontrol. Jhâ' sampè' bebas kontrol. Tako' apa sè èoca'aghi ro ternyata megghât binèna ta' èghâressa. Tako' ngoca' sampèyan bhârâng-bhârâng sè èbhendhu dènèng Ghustè Allah, sedangkan sampèyan ta' aromasa. Ya, marghâna mon atokar, jhâ' bi-kabbhiyaghi. Ta' èlarang sampèyan atokar. Ta' apa-apa, padâ bârâs. Sè ta' ollè jâ ta' nyapa, la kan èngghi. Mon atokar ta' apa-apa, Pak. Atokar bi' sè binè', ngarana padâ bârâs, ta' atokar dâ' remma. Mon ta' atokar, ta' bèrès berarti. Imma sè lakè' ghilâ otabâ sè binè' sè ghilâ. Mon padâ bârâs, ya paghun atokar. Ta' apa-apa. Ko' molèya, Yud? Molè, engka roma kerrè. Bâdâ, bâdâ rong-kerrong, katakan sanèka. Paham, kan? Ya, semo rusuh, tapè ongghuwân. Mon ta' tokar sakalè, Pak. Ta' temburuan sakalè. Berarti kan ta' cinta. Bâh molè, bâh ghellândhâng angèn, bâh kennèng ombâ'. La apa ca'an? La jhâ' kennèng setrum, kennèng tampor kèlap, ta' tao jârèya jhâ' iyâ. Jhângghâ. Berarti kan ta' cinta. Biasa temburuan pon lumrah, wajar. Iyâ. Semalam makan di mana? Semalam tidur di mana? Ya biasa dâ' remma. Marghâna, mon dâlem kabâdâ'ân emosi nèka, jhâ' sampè' èlantor. Èkabâtèrraghi napa? Ngoca' otabâ megghât sè binè' ghellâ' dâlem kabâdâ'ân ta' sadar. Dâlem kabâdâ'ân ta' sadar. Marghâna jhâ' bi-kabbhiyaghi. Lah, è dâlem Islam, untuk mengatasi ngamok nèka bânnè ta' ollè. Kanjeng Nabi pun pernah ngamok. Jhâ' sampèyan andi' anggheppan Kanjeng Nabi nèka coma sèfatta rahmatan lil alamin tok. Bâdâ kennengnganna. Belas dan kasih sayang nèka bâdâ kennengnganna. Nih, conto seorang dokter. Mon dokter nèka nèser, bânnè dokter kasar dâ' pasien nèka bânnè berarti si dokter tersebut ta' sayang ka pasien. Oh, rèya panyakètta cokop obat jalan, ta' osa rawat inap. Resep, molè, bârâs. Oh, ta' bisa mon resep rèya, harus suntik. Suntik sakè', Pak. Harus pakai infus, harus bâdâ perawatan sè lebih intensif, harus rawat inap è ka'dinto. Bentuk rahmatta si dokter dâ' si pasien sopajâ cepet sembuh. Oh, ta' cokop, obat tok ta' cokop, suntik ta' cokop, operasi. Operasi ketthok. Apa ngetthok ka dokter ghellâ' ta' sayang? Justru mon ta' èketthok, anèka berarti nuduwaghi ta' sayang. Kasar kèya dokter rèya. Mon ta' kasar, artèna mon ta' tega. Yâ, èpennèng si pasien ghellâ'. Èngghi ta' ghellem bârâs, Pak. Nah, dhâddhi orèng rèya kodhu bâdâ kennengnganna, bâdâ tempatta. Kanjeng Nabi nèka bânnè berarti ta' andi' sèfat temburuan è dâlem aghâma. Ya. "Wa ya'fu 'anidz dzambi idza kana fi haqqihi wa sababihi, wa idza dhuyyi'a haqqullahu lam yakum ahadun min ghadabihi." Neng diba bâdâ nèka. "Wa ya'fu 'anidz dzambi," beliau banyak memberikan maaf daripada kesalahan, "idza kana fi haqqihi wa sababihi," ketika kesalahan tadi itu berkaitan dengan haqqihi, hak pribadina Kanjeng Nabi, wa sababihi, sè berkaitan kalabân Kanjeng Nabi bânnya' nyaporana. Ècopaèn nyapora, èantemmen nyapora, urusan pribadi. Ya, urusan pribadi. "Wa idza dhuyyi'a haqqullah," tetapi urusan hak Ghustè Allah. Sè berkaitan kalabân syariat aghâmana Ghustè Allah. Mon karè kadhung ngamok Kanjeng Nabi, "Idza dhuyyi'a haqqullah lam yakum ahadun li ghadabih," maka tak satu pun orang yang berani berdiri di depan Nabi. Adhângnga' ta' bângal mon Kanjeng Nabi nèka bhendhu. Seandainya bâdâ seutas tali tampar sè rajâ ètalè'è ka onta sè palèng kowat, kemudian tampar ghellâ' èpènyak bi' Kanjeng Nabi ketika Kanjeng Nabi nèka bhendhu, emosi, maka tampar sè èpènyak bi' Kanjeng Nabi, sekalipun ètèrèt onta sè palèng kowat, maka tampar ghellâ' ta' bhâkal aghuli dhâri pènyakna Kanjeng Nabi. Dhâri kowatta eddhâ'na Kanjeng Nabi, mon Kanjeng Nabi nèka bhendhu. Jhâ' ngajhi rahmatan lil alamin tok kakè. Rahmatan lil alamin pribadi ketika Sayyidina, manabi ta' sala, Salman Al-Farisi. Ketika bâdâ orèng nyacat Kanjeng Nabi ya dan Sayyidina Salman Al-Farisi, Pak. Manabi ta' sala Sayyidina Salman Al-Farisi. Wè cacat habis Kanjeng Nabi, wè cacat, tuduh macem-macem, bâ'-jubâghi. Ta' talatèn, arèya ngala'aghi peddhâng, èpatè'è bi' Sayyidina Salman Al-Farisi. Sampè' kajhâdhiyân nèka dâpa' dâ' ka Sayyidina Umar, dâ' ka Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Ketika nèka khalifah, Kanjeng Nabi ampon sobung omor. Ècacat bi' orèng-orèng munafik, ta' tarèma. Sayyidina Salman Al-Farisi langsung menghunuskan peddhâng, saat nèka langsung èpatè'è. Akhirnya lapor dâ' ka Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, "Ini Salman terlalu, wahai Amir, wahai Khalifah." "Anapa ma' terlalu?" "Bâdâ orèng nyacat Kanjeng Nabi, langsung èpatè'è." "Lah, Kanjeng Nabi nyapora kok. Kanjeng Nabi nèka mon bâdâ mon ècacat orèng, èsalaè orèng, ta' pernah membalas. In udhiya ya'fu wa la yu'aqib, wa in khusima yasmut wa la yujawib." Mon èsalaè nyapora, mon èajhâk atokar, ta' alabân neng-enneng, bânnè berarti ta' bângal Kanjeng Nabi, ta' ngaladhinè kèngan. Terlalu nèka Salman nèka. Wong Kanjeng Nabi nyapora. Panggil Sayyidina Salman Al-Farisi. "Bhender apa sè èlaporraghi bi' orèng rèya bâ'na matè'è orèng nyacat Kanjeng Nabi?" "Na'am ya Rasul, ya na'am ya Khalifah." "Arapa patè?" Karena mon Kanjeng Nabi nyapora, ha'na Kanjeng Nabi. Pribadina Ghustè Kanjeng. Tapè ketika anèka nyacat ya dân kaulâ, bânnè pribadi dân kaulâ, bukan hak dân kaulâ nyapora orèng nèka, karena kaulâ bânnè Kanjeng Nabi. Urusan cinta, urusan iman. Apa dhâbuna Sayyidina Abu Bakar? "Jhâ' sakèng orèng jârèya odi' polè, èpatè'è bi' engko' orèng jâ." Mon Kanjeng Nabi dhibi' nyapora, jhâreng pajhât Kanjeng Nabi pribadi. Lah, ghuli sampèyan jhâreng bânnè pribadi, ghuruna sampèyan nyapora, apa sampèyan ta' peggel kèra-kèra? Bâdâ orèng nyacat ghuruna sampèyan, ghuruna narèma, uwis cong dina narèma, pribadina ghuru, tapè seorang murid ka ghuru karena cinta. Rèng towana nyapora, tapè karena cinta ka rèng towana, ta' tarèma, wajar ta' tarèma, jhâ' rèng towa ècacat, Pak. Dhâddhi ngamok rè bâdâ kennengnganna. Masè Kanjeng Nabi ngamok. Jhâ' coba-coba Kanjeng Nabi mon bhendhu. Urusan ha'na Ghustè Allah. Adâ' sè bângal manjheng è adâ'na Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jhâ' sakèng èpanampa' sèfat ngamok Kanjeng Nabi, Pak. Buru kabbhi orèng. Karena sè èpakaton bi' Kanjeng Nabi pajhât rahmatta. Bellas kasih sayangnga Kanjeng Nabi sè èpakaton bi' Ghustè Allah. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tapè Kanjeng Nabi aperrang. Moso aperrang rè rahmat. Aperrang rè ngala, "Torè peddhâng ghulâ, torè." Dâ' iyâ. Apa? Moso aperrang dâ' iyâ. Saè, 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 saè. Yâ duwâ' sakabbhi, Pak, adâ' bânnya'an, Pak. Dhâddhi kodhu bâdâ sikap tegas dan keras nèka kodhu andi' kulâ sampèyan neng sebagian hal, sebagian tempat, ta' sakabbhina harus dalam kabâdâ'ân ngamok. Dhâddhi ngamok nèka bâdâ sè èpojhi dening Ghustè Allah. Bhâghus mongghu Ghustè Allah. Urusan pribadi, ya korang lebbi lah. Bâdâ sahabat entar ka Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, ausini. Parèngè wasiyat dân kaulâ. Sakèra apa endâ' jhâ' jhâng-lanjhâng. La taghdhab," can Kanjeng Nabi. "Jhâ' ngamok. Ausini ya Rasulullah, la taghdhab." Sampè' tello kalè, "Ausini ya Rasulullah." Ngarep pola bâdâ sè lebbi lanjhângan bi' nèka. "La taghdhab." "Jhâ' ngamok bâ'na," can Kanjeng Nabi. Sampè' bâli tello kalè. Kata-kata "la taghdhab", jhâ' ngamok, jhâ' ngamok, jhâ' ngamok. Marghâna orèng ngamok nèka dâlem kabâdâ'ân emosi, jhâ' sampè' memutuskan perkara. Jhâ' sampè' mengambil sikap keputusan, mengambil tindakan, ajjhâ' mon dâlem kabâdâ'ân emosi. Karena sebagian ulama jhughân ngaramaghi bagi qadhi, bagi pemerintah mengambil keputusan karena ngamok. Dhâddhi ngamok mon karena napso pajhât ta' ollè. Kèng mon ngamoka karena Ghustè Allah, Pak. Peggel karena Ghustè Allah. Ta' tarèma attas bâdâna maksiat, kodhu ngamok. Ta' tarèma mon bâdâna napa nyamana pelanggaran-pelanggaran urusan syariat agama. Ya harus kodhu ngamok sanèka. Jhâ' neng-neng malolo. Jhâ' neggu' ajhina. Rahmat, rahmat. Bentuk rahmatta sampèyan, larang orèng jârèya. Bânnè berarti sampèyan dâ' ana' èlantor berarti sayang. Justru sampèyan mon ngalantor ta' sayang. Ana'na en-maènan todi'. Èlantor dinah ko' sayang ka tang ana', ko' cinta. Nèka berbahaya nèka todi'. Cegghâ ana' nèka, nèka bentuk sayangnga sampèyan ka ana'. Paham, ngghi? Sè binè' neggu' èndrem. Karena cinta, ajjhâ' engko' bisa ngènom, ca'na sè lakè'. Angko' engko' sè matè tèmbhâng bâ'na matè kaadâ', Lè'. Sakèng cintana ka sè binè' sampè' rela abâ'na mengorbankan nyabâna. Mon pajhât bâ'na bunuh diri, engko' bisa bunuh diri. Èlarang. Ngènom apa bâ'na èndrem, na' ghi' mellèyaghi pabânnya' sakalè, contangaghi bâ'na. Ya ta' sayang berarti. Jhâ' lantor, Pak. Ana' ongghu dâ' attas kajuwân, sampèyan sayang. Ngamok, ngamokka sampèyan rè bânnè karena peggel. Justru sampèyan mon ta' ngamok, sampèyan berarti nèka ta' sayang dâ' ana'. Toron, Cong. Neggu' pèlaran sampèyan, pandhellighin, ya mungkin. Justru karena sayang ka ana' sampèyan ngamok nèka. Paham ka permisalan kaulâ, ngghi? Ya, ma' laèn arè engko' mon teppa' ngamok, berarti engko' karena cinta ka bâ'na. Oh, ngamokan. Ya, bânnè ngamok engko'. Lur, bânnè rè, Lur. Kèng karena sayang ka bâ'na, rè la. Ma' pola laèn arè. Rèng ta' bân arè karo. Ma' teppa'an salèteng, imang ko' pajhât la bhândhengrangan dâri dâlem, kèng èkabâdâ lowar, rè la. Pajhât bâdâ ngamok sè èollèyaghi ghânèka contona nèka. Guru ngamok ka murid. Ya, dâ' remma. Jhâ' pajhât murid cè' tambângnga pas ta' ngamok. Justru ta' ngamok mon èlantor sampè' akhèrra ta' andi' akhlak nèka murid dâggi'. Ngamok guruna, neggu' peccot. Ghâ' ko'-nako'è, karena bentuk sayang nèka. Ala budhâk sakola, la bu kento'. Apa kento', Cong? Akento', pon. Bânnè engko', Pak Guru, por kèlap ko' ta' kento'. Mon ta' parcajâ, ciom tang buri' ko' mara. Cè' guru ro nyomburin. Ta' ngamok ka guru. Kan ko' ta' ghellem ka madrasah, tako' èkento'è jiyâ engko'. Dhâddhi ngamok nè pajhât ollè. Tatapè ngamokka bânnè karena napso, ngamokka karena Ghustè Allah. Carana ghi pon dâ' remma sakèra sampèyan bisa menempatkan diri emosi nèka è ka'emma tempatta. Urusan pribadi korang lebbi la, Pak, korang lebbi. Urusan pribadi. Oh, sè binè' ngadhunè kopi korang manis. Dâ' remma, Gus. Wis cokop la, ko' pajhât. Tako' kennèng kencing manis ko', Lè'. Pajhât ko' sennengngan sè mapaè'. Kèng mon aghâbây polè, jhâ' è-paè' ghâllu. Korang lebbi urusan pribadi, tapè mon urusan aghâma, keluar ta' pakè kerudung, keluar ta' nutup aurat. Wah, iyâ jhâ' bâr-sabbhârân, Pak, ya. Sanèka. Bâdâ tempatta sayang, bâdâ tempatta emosi nèka bâdâ. Emba nèka pajhât orèng sabbhâr, katona sabbhâr. Èngghi. Masè abah katona sabbhâr, mon bâdâ orkes. Abah. Ojo malaèkat, ajhelling tako' ghulâ. Oh, ghilâ tanya ka Manji Busroya, korbanna bilân Manji Busroya. Negrinya penunggu. Sabbhâr, oh, sabbhâr luar biasa urusan pribadi, Pak. Ta' pernah rassana ka ghulâ, ta' pernah ngamok abah nè. Molaè. Tapè mon urusan ta' ngajhi, molè abâ' roko', bâjâna sakola ta' sakola, bâjâna solat ta' berjamaah. Ètampèlèngè bhâreng kèteng marè ghulâ, kèteng sepèda jâ. Mon urusan sanèka, Pak, wadâ' sabbhâr rèng seppo nèka. Emba nèka sabbhâr. Èngabâghi kopi bi' bânyai. Bhâreng pon la marè ngabây kopi, can Mbah Nyai, "Dhu, saporana, Bah. Lalè, Mang, dâ' ta' campori ghulâ, ta' campori uya." Ngènom pancet Mbah Nyai. Jhâ' dâ' pa-apa. Apa jâ bâ'na, Mbah? Iyâ, pancèn aku kepèngèn obat, rodok tel-gatel, can. Dhâddhi mon ècampori bujâ jâ èlang tel-gatel ko. Ya Allah, mon abâ' ta' rèng la bâli polè, ngghi. Mon ta' bâdâ gelas ngabâng kèng-sakèng, pon. Bi' las-gelas ngabâng, Pak. Subhanallah, rèng kona katon sabbhâr. Ghi. Nah, cara untuk menanggulangi, menunggali emosi ngamok nèka, pertama, dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ketika kaulâ bân panjhennengngan nèka è dâlem kabâdâ'ân ngamok, ya, dalam kabâdâ'ân emosi, maka dianjurkan untuk èngghi ka'dinto berta'awudz. "Fa idza yanza'annaka minasy syaitani naz'un fasta'idz billahi innahu sami'un alim." Dhâbuna dalam Al-Qur'an, jika setan datang menggodamu, karena setan nèka, karena orèng ngamok nèka dari setan. Ketika setan nèka aghudhâ kaulâ panjhennengngan untuk emosi, fasta'idz billah, maka èsoro maca ta'awudz, "A'udzubillahi minasyaitonir rajim." Soro maca a'udzu, pabânnya'. Mon sampèyan teppa'na emosi, hajâ'ân ngamok ka, fasta'idz billah. Èsoro maca ta'awudz, "A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Innahu sami'un alim." Sesungguhnya Allah yang Maha Mengetahui dan yang Maha Mendengar. Èsoro maca ta'awudz. Ghi' ta' mandhi, pancet. Emosi semakin menjadi-jadi, semakin ma'ar. Cara sè nomer dua, menjaga lisan dengan diam. "Idza ghadiba faskut." Mon sampèyan, "Idza ghadibta faskut." Mon sampèyan dâlem kabâdâ'ân emosi, can Kanjeng Nabi, "Faskut," neng-enneng. Au fasmut, neng-enneng. Ta' osa omong. Ta' osa ngaladhinè. Wah, orèng lakè' bân coma no ta' ghuna to, neng-enneng wis dinah la. Dhâggi' mon la lapar ambu dhibi'. Tengngèrè jâ' la. Teppa'na ngamok emosi sè binè'. Wah, orèng lakè' tèkènè bherri' atè ngala' rempello. Karebbhâ dhibi'. Wah, wah. Dhâddhi pendengar yang baik bhâi la. Tengngèrè dhâggi' mon ngantok, ambu, mon lapar, mestè ngakan, jâ' la. Ma' seppè, cong, aku ta' nyèntong è dâpor, jâ' la. Mon sampèyan ngaladhinè ngamok katemmo ngamok, jâ' apoy katemmo apoy, tamba rabek, Pak. Nah, cara sè nomer dua, èsoro neng-enneng, ta' osa jâwâb. Ta' osa ngaladhinè. Masè la pon sajhâm, tèghâl pon, ngèdingngaghi bhâi la. Engkaro ta' rugi. Moso' rugi ngèdingngaghi, jâ. Engkaro ta' rugi, ta' lesso la èdingngaghi la neng-enneng. Ghulâ la ngèdingngaghi dâ' remma. Biyasa pidato dâ' orèng, ngèdingngaghi pidatona orèng, iyâ, èdingngaghi. Iyâ, la, iyâ, èdingngaghi, karo ngèdingngaghi. Majât sumbu tonggu dâ' remma. Èdingngaghi pon la. Jâ', oh, jâwâb. Sampèyan ajâwâb sakalèyan bhâi, jâwâbna 1000. Jâwâb sèttong-sèttong. È dimma dâ' iyâ to, abo, Pak. Oh, iyâ, rèken apoy èberri' gas. Sampè' bâdâ carètana orèng lakè' binè' nèko sè binè' cerewet sara. Ta' bettah wis. 20 taon ta' kowat. Saongghuna mon sampèyan binè' cerewet nèka makramat ka sè lakè'. Sokor bettah. Rata-rata binèna para bâlli nèka wet-cerewet. Sabrun 'alan nisa min imtihanil auliya. Sabbhâr ka rèng binè' cerewet nèka pajhât sabbhâr ujina para bâlli. Mbah Abdullah, Mbah Nyai nèka kerrèng kara Mbah Nyai nèka. Luar biasa kerrèngnga. Ghulâ dhâddhi korban ceccetten bujâ cabbhi jâ bhânarè, Pak. Kerrèng Mbah Nyai nèka. Rata-rata binèna bâlli rèng-kerrèng. Yè Hamid Pasuruan carètana. Kerrèng, kerrèng, kerrèng. Kèng iyâ, ghulâ ta' nyoro rèng binè' sajân kerrèng enten, ma' pola kateppa'an. Bânnè nambâ percerewetan, bânnè. Kèng pola ma' kateppa'an, dinah la obu jiyâ. Pangaro jâ, Pak. Ongghuwân pangaro nèka. Yâ, mon bisa jhâ' nyarè sè dâ' iyâ, tako' kateppa'an sè dâ' iyâ, jhâ' buwâng dinah obu jâ. Palempo rèng dâ' iyâ jâ. Pangaro sabâb nèka. Akhèrra bâdâ orèng ta' kowat, wis 20 taon abâ' rè tengngel bisa èghighiri. Bân mon ghi' pancet dâ' iyâ bi' engko' Buwângnga bi' engko' dâri dinna'. Pancet ngeronyam lakona. Sè pajhât la rèng binè' mon èsalaè sakalèyan, kajhubâ'ân sèttong bhâi. Sajuta kabhâghusânna kaèlang, marghâna rèng binèna ta' patè pènter asokkor. 20 taon èbâlânjhâ'ân, jhâ' bâlânjhâ'ân sabulân, hu ta' ngoca' ta' bâlânjhâ sakalè. Èlang 20 taon. Ta' latèn, wè, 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 bâ'ân rèya ènger bân arè. Sabâ' lem somor, Pa'. Can sè lakè, "Bân mon ghi' pancet ngeronyam è ghâriyâ, bân." Bân sabâ' lem somor pancet. Pancet ngamok, pancet cerewet, ngeronyam bhâi, bân ta' kala bi' ko', bân. Masih sampè' sataon, bân, papancet è ghâriyâ. Pancet. Empon. Ollè saarè du arè tennang sè lakè. Seppè, nyaman, tèdung, tennang. Ngakan nè'mat, adâ' rèng gir-gigir, adâ' rèng nyam-ngronyam. Tengnga malem bâdâ orèng wajâ cowèl, korang celleng mosona dâ' iyâ, korang wajâ. Lompo wajâ dâteng, ngoca', "Eh, binèna kala'. Binèna entas." Engko' rèya 300 taon ta' war-kalowar dâri somor, kennèng binèna bâ'na engko' ta' sanggup, engko' kejjhim, Pa'. Ta' kowat. Kala'. Brebbhâghân ngèdingngaghi engko'. Engko' 300 taon ta' tao kalowaran can kejjhim, jâ. Kennèng binèna bâ'na ta' sanggup. Akhèrra tèmbhâng amoso kejjhim sasè, amoso iyâ tèngghi, iyâ ta' kowat. Ejjhân ta' kowat. Ta' kowat dâ' bângsana rèng binè'. Dhâddhi mon teppa'na ngamok, binèna uwè jhâ' ladhinè, ladhinè la. Soro diam, neng-enneng. Dhâddhi pendengar yang baik bhâi la, èdingngaghi. Ambu ta' kèra sè ta' ambu. Dhâggi' la tamo ngerrok dhâggi' jhâ' budi. Berarti sè pertama, èsoro maca ta'awudz, nomor dua, èsoro neng-enneng jhâ' ajâwâb. Naam. Ketiga, pancet. Maca a'udzu ghi' pancet. Neng-enneng ghi' kodhu emosi bhâi. Cara sè nomer tello', mengubah posisi. Mengubah posisi nèka saat hendak marah, termasuk salah satu cara untuk meredam emosi adalah èngghi panèka merubah posisi. Mon sampèyan manjheng soro toju'. Nèka dâri hadits nèka, Pak. Padahal nèka secara psikolog nèka. Apa psikolog, jâ? Eh, apa iku psikolog iku? Iyâ, bagian jian lah pokoknya. Semetonna ghulâ nèka. Sebagian kejiwaan, jadi menurut kedokteran, pajhât merubah posisi keadaan nèka dalam keadaan emosi tak terkontrol, nèka sangat banyak. Mereda dâ' ka ngamok, mereda dâ' ka dârâ sè tennyeng. Ora'-ora' sè tennyeng ro moro bisa reda. Mon sampèyan manjheng soro toju'. Mon pancet toju' soro tèdung, karena orèng tèdung ta' mungkin bertindak brutal ta' kèra. Orèng dung-tèdungan nèka lebih bânnya', orèng lesso, paya, dung-tèdungan, na' ghi' dung-tèdunganna kadâ' lebih rileks, lebih santai. Ngamok, la dinah dung-tèdungan, la tèdung sampèyan. Dhu ta' la temmo seppèna dâggi'. Rekam. Ya, bâ'na ghellâ'. Mon bâ'na ngamoka polè, la cokop rèya, malè ta' so-lesso bâ'na. Ya, la èrekam bi' engko'. Mowana bâ'na tèko. Lik mendelik, ya, mowana bâ'na. Ya, cobana congo' bâ'na, ya, bus-ngarbus. Dhâddhi cara sè nomer tello'. Cara sè nomer empa', mon pajhât orèng ghellâ' ghi' pancet dâlem kabâdâ'ân ngamok, mengubah posisi pancet. Toju'. Jika marah, dalam keadaan berdiri, maka suruh duduk. Ketika duduk masih tetap emosi, maka èsoro, napa nyamana, rebahan, berbaring. Maka insyaallah akan lambat laun akan lenyap emosi ghellâ'. Karena orèng dung-tèdungan ta' kèra ngamok, Pak. Ngamok mesti manjheng. Dung-tèdungan ta' kèra, santai, rèng dung-tèdungan santai. Sè nomer lèma', berwudu. Sè nomer empa', berwudu. Karena ngamok nèka dâri apoy, maka apoy mesti kala bhâreng aèng. Wudu bi' aèng, maka kalabân wudu nèka jhughân nèka anjuran dâri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Marah nèka bersumber daripada setan, sedangkan setan terbuat dari api. Sementara api dapat dipadamkan oleh air, yakni dengan berwudu. Maka, mon bâdâ orèng emosi dâlem kabâdâ'ân manjheng soro toju' pancet, èsoro awudu. Insyaallah, kalabân awudu bhâkal èlang dâggi' emosina. Oh, pancet, pabânnya' du'a. Cara sè nomer lèma', memperbanyak doa, amènta dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, nèka sè berkaitan kalabân napa nyamana ngamok. Apa bâdâ selain ngamok sebagai seorang qadhi, sebagai pemutus daripada perkara, hakim atau qadhi? Selain daripada nèka jhughân bâdâ sè èpadâ'aghi, wa qad ulhiqa bil ghadab. Orèng jhâ' sampè' mengambil sikap atau keputusan ketika keadaan tertentu. Sè pertama, al-ghadab, ta' ollè. Dalam keadaan emosi, ta' ollè memutuskan perkara. Sebagian ulama hokomma haram, jumhurul ulama hokomma makruh. Imam Nawawi jhughân memakruhkan perkara nèka, sampè' beliau andi' napa nyamana, andi' bab khusus è dâlem kitab beliau, Babu Karahati Qada'il Qadhi wa huwa ghadban, makruh hokomma bagi seorang qadhi memutuskan perkara dalam keadaan emosi. Senneng Bukhari Muslim jhughân bâdâ bab hal yuqdi al-qadhi au yuftil mufti wa huwa ghadban. Nah, Imam Nawawi mentasrih, wa sarahan Nawawi bil karaha fi dzalik. Pendapat Imam Nawawi, makruh hokomma orèng mengambil keputusan dalam keadaan apa? Emosi. Bâdâ jhughân hal-hal sè èhindarè untuk mengambil keputusan. Wa qad ulhiqa bil ghadab. Bâdâ sebagian keadaan sè èpadâ'aghi, sè èmulhakaghi kalabân ghadab. Napa nèka? Al-ju'. Mon sampèyan lapar, jhâ' mutussaghi parkara. Orèng lapar biyasana ta' terkontrol. Mon la lapar urusan tabu', masè la pidato, sapa sè pidato? Ngonjhâng dâri Jakarta nyaman pidato, mon la tabu' lapar, ya adâ', ta' maso'. Hah? Dhâddhi mon dâlem kabâdâ'ân ngamok, dâlem kabâdâ'ân lapar, jhâ' mengambil keputusan. Jhâ' la lapar. Macan lapar, ta' malapar bhâi nako'è polè. Lapar malakonè koyo' macan luwè. Wabbhu. Pajhâlâna tok nga' macan lapar. Jhâ' ta' lapar bhâi nako'è macan jâ, Pa'. Apa polè dâlem kabâdâ'ân lapar. Dhâddhi mon lapar, jhâ' sampè' memutusaghi parkara. Karna orèng lapar nèka lumrana akal pèkkèr nèka sobung. Fokus dâ' tabu'. Dâ' remma sè kèra'a ngakan, dâ' remma sè kèra'a kennyang. Dhâddhi apa sè èputusaghi terkadang ta' sadar. Wal 'atsyu, al-ju'u wal 'atsyu. Dâlem kabâdâ'ân arjhâng cè' arjhângnga. Dâlem kabâdâ'ân stabil ongghu baru memutusaghi parkara. Apapun, kullu ma yusyghilul qalba wa yusyawwisul fikra. Sesuatu yang menyibukkan hati, yang membuat pikiran tidak tenang, galau, ta' ollè memutuskan parkara. Apa? Bânnya' di antarana an-nu'as, ngantok, cè' ngantok, èpènta'è hokom. Kadhi napa hokomma nemmo kotok neng embong, Yai? Oh, ta' apa-apa, Cong, tapè togghâlèdhâng, na', ya. La lapar, Kèyaè. Illa lu togghâlèdhâng. Dâlem kabâdâ'ân ngantok ghi' ta' ollè kèya. Dâ' remma hokomma, anu, la, mon can engko' anu, Cong, ta' apa-apa. Ngantok, ollè ta' fokus rèng ngantok, ya, Pa'. Èberri' napa jhâ' la ngantok? Èngghi, marghâna ghulâ mon bâdâ rèng ngajhi tèdung nè senneng. Bhunga atè. Arapa berarti bârâs kakè berarti. Sehat berarti. Lah, orèng mon sakè' ta' nyaman tèdung, Pa'. Sakèng sehat ka pangajiân ngerrok. Ta' pernah ngamok mon rèng tèdung. Èngghi bârâng tèdung sampè' ngerrok. Molaè kabit toju', tek, bâdâ. Marutinan para' dhuhur kassa. Ila dâ' remma jhâ' para' dhuhur ngajhi, mon ghulâ tèdung, mon orèng kana lako, ila dinah poko' dâteng la. Kodhu jhâ' ngabâ bhântal dâ' iyâ tok. Senneng atè, alhamdulillah, bârâs berarti jâ. Ya, ngèdhâri pangajiân. Dâgghi' mola, "Wallahu a'lam." Congngar la. Hajâ paham dâ' iyâ, padahal ta' ollè pa-apa. Hajâ cè' ngartèna. Dhâddhi, dâlem kabâdâ'ân ngantok nèka ta' ollè mamutusaghi parkara. Èngghi. Atau dâlem kabâdâ'ân sossa. Min ghalabatin nu'as au ghalabatil ham. Sossa abâ' dâlem kabâdâ'ân sompek. Jhâ' orèng sompek ètanya'aghi hokom. Hokom apa mè' la atanya bhâi. Pegghel sè ètanya'aghi. Pertanyaanna nyoksok. Can ghulâ ta' anu, la ta' can kakè la jiyâ la. Anu, napa nyamana, kasompekken. Otabâ dâlem kabâdâ'ân sakè' sarat. Dâlem kabâdâ'ân sakè' ampon, jhâ' motossaghi parkara. Karna nangghung sakè'. Èghâressa dâlem kabâdâ'ân sakè'. Au nahwiha otabâ sapadâna. Bânnè coma emosi tok. Mamotossaghi parkara sè makruh. Kabâdâ'ân ngantok, kabâdâ'ân lapar, dâlem kabâdâ'ân arjhâng, dâlem kabâdâ'ân sakè'. Èngghi, apa padâ dâlem kabâdâ'ân mabu'. Ngangghuy narkoba motossaghi parkara. Ella, anu, Cong, ta' apa-apa, na', hakim adhing salèdheng, salèdheng mabu'. Yang lapar bi' ta' ollè dhâddhi mabu'. Èngghi mangkèn ghi sanèka pon nya'-bânnya'an panguwasa pon la dhi'-dhibi' narkoba, dhi' narkoba, enten ta' sampè' mabu', ta' bisa, pèkkèranna ta' normal kennèng capo' jiyâ, Pak. Ta' normal. Ya. Nah, nèka hokomma dâlem kabâdâ'ân sè ta' sadar ghellâ', dâlem kabâdâ'ân ngamok emosi, nèka makruh. Adapun ngamok kennèng, ollè ngamok, ngamok dâ' ana' untuk mentakdib, untuk memberikan adab tata krama, jhâ' penneng, jhâ' lantor, harus ngamok nèka. Bâdâ kesalahan kodhu tegas, keras, tegas, bân tao kondisi, sikon, situasi dan kondisi. Oh, kondisi rahmat, kondisi rèya bâjâna aghâjâ' bi' ana', bâjâna neng-senneng. Silakan. Oh, bâjâna tegas, bâjâna keras ngala' dhin orèng. Bâ, jhâ' lantor, sampè' towa ngala' dhin orèng, dhâddhi malèng ana'na sampèyan. Karna ta' èghighiri. Ya, ta' èghighiri. Dhâddhi kodhu bâdâ ketegasan, bâdâ kekerasan dâlem sèttong hal untuk mentakdib, memberikan pelajaran. Guru, mon ngamok ketto' ya ta' senneng. Kanjeng Nabi jhughân bhânto. Coma sè mazhar Kanjeng Nabi, sè nampa' dâri Kanjeng Nabi nèka rahmatan lil alamin. "Walau kunta fadhdhan ghalizhal qalbi lanfaddu min haulik." Seandainya Kanjeng Nabi nèka menampakkan murkanya, menampakkan marahnya, "lanfaddu min haulik," maka niscaya orang-orang di sekitarmu akan pergi meninggalkanmu. Tapè Kanjeng Nabi sè nampa' kasih sayang. Ècopaè orèng è sandhâ', Pak, è dimma, Pak? Ècopaè orèng, setiap lèbât ècopaè orèng. Lagghuna ècopaè polè, dumalem ècopaè polè, tello arè aghi' ècopaè polè. Hari keempat adâ' nyopaèna tolè ka attas, dimma orèng rèya ma' ta' nyopaè, prèi. Libur. "Sakè', ya Rasulullah." "Oh, sakè'." Masya Allah, sakè'. Buru Kanjeng Nabi palèman. Entar ka dâlemma Sayyidatuna Aisyah, tanya, "Andi' apa bâ'ân, wahai Aisyah?" "Mali, ya Rasulullah, ta' andi' pa-ponapa, ya Rasulullah, mungkin bâdâ karena apa sakonè'." Èghâbâyâ nyandhâ' orèng sè sakè', Yahudi sè sakè', orèng kafir nyopaè, èsandhâ'. Èentarè, "Man fil bab? Sapa neng labâng?" "Ana Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Waduh, orèng sè nyopaè Kanjeng Nabi nèka ampon ngetter tako', "Matè engko', matè satèya engko'." Akhirnya Kanjeng Nabi dengan lemah lembut menyapa, atanya keadaan dari orèng ghellâ'. Maka orèng ghellâ' ngoca', "Demi Allah, sè asalla orèng sè palèng èkabâji' dâreng dân kaulâ, panjhennengngan, ya Rasulullah. Nangèng mangkèn, tarètan kaulâ, orèng sè palèng èkacintaè adâ' sè nyandhâ' dân kaulâ. Justru sampèyan sè èkabâji' ternyata nyandhâ' dân kaulâ. Mangkèn dân kaulâ nyaksè'è panjhennengngan otosna Ghustè Allah dân dhâddhi orèng sè palèng èkacintaè sa'at mangkèn." Èsandhâ', Pak. Ècopaè, èsandhâ' pribadi. Ya. Jhâjhâl ra kèya ècopaè dâ' iyâ. Mon ta' èmor-kemmor copa kèya engko' kèng-sakèng. Blus bâdâ iyâ. Neng-neng ècopa'ana. Urusan pribadi Kanjeng Nabi èngghi, tapè urusan perrang, perrang, Pak. Urusan ha'na Ghustè Allah, adâ' rèng bângal manjheng è adâ'na Kanjeng Nabi nèka. Abu Jahal nèka, mon sampè' Kanjeng Nabi katon ngamok ka bhendhuna, tako' buru Abu Jahal nèka. Pernah bâdâ orèng andi' hewan ternak èrampas bi' Abu Jahal, lapor ka Kanjeng Nabi. Èentarè bi' Kanjeng Nabi, ngetter Abu Jahal, Pak, tako'. Padahal palèng sadis, palèng bengis orèng nèka. Mon èpakaton bhendhuna Kanjeng Nabi, ta' bisa. Katon rahmatta, katon nèser, bâdâ badui maso' ka masjid, akemmè è adâ'na Kanjeng Nabi. Sayyidina Umar ngala' peddhâng. Orèng rèya akemmè è adâ'na Kanjeng Nabi. Sayyidina Umar manjheng kabbhi, negghu' peddhâng kabbhi. Para sahabat adâ' sè tarèma. "Khalluhu, khalluhu." Toju', neng-enneng. "Khalluhu, biarkan ini, biarkan orèng badui rèya akemmè." Karena mon dhâggi' èghighiri, semakin rata dhâggi' kemmèna, tako' buru ambi' akemmè. Cerdassa Kanjeng Nabi, Pak. Enten ta' èghighiri pas marjâna ka èyagghâ, najjhis kabbhi samasjid. Èpennèng sampè' tadâ', sampè' bersih, sampè' marè akemmè, èsoccè'è bi' tanang soccèna Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Èbersè'è kemmè ghellâ'. Marè sanèka adhâbu dâ' ka si Badui, "Mon akemmè jhâ' dâlem masjid, haram, hokomma kemmè najjhis. Akemmè sampèyan è lowar, ka jeddhing, hammam, tempat buang air kecil, mon neng masjid tempat ibadah." Adu'a si Badui ghellâ', "Allahummaghfir li Muhammad la li ashabi." Ya Allah, sapora'aghi dhusana Kanjeng Nabi, sahabat jhâ' sapora, can. Rahmat. Cè' sakèng Kanjeng Nabi ngamok, èpatè'è, Pak. Tapè Kanjeng Nabi nèka fatonah, cerdas. Pas mabbit sè la kemmè dinna', amba. Kemmèna kèya bi' engko' jhâ' la pola. Pessing la pessing. Cè' jhâl-nyejhâl. Wah, kedua bi' Maji Busro. Akemmè, cè' kemmèna rèng po-seppo la sèng-lasèng kabbhi. Amba, ro ènom jâ kemmèna. Nah, dhâddhi, jhâ' ngajhi bab rahmat tok. Sè nampa' pajhât rahmat, tapè Kanjeng Nabi dâlem sèttong hal jhughân bhendu, ngamok. Lah, sampèyan ghi' sanèka, jhâ' kem-kelengkeman tok dhâddhi orèng. Dâlem satu hal, ya harus bâdâ ketegasan, kekerasan. Oh, bhuto keras. Bâjâ apa ya bhuto alos. Sanèka la, Pak. Jhâ' katonaghi kerrassa. Jhâ' katonaghi kerrèngnga, katonaghi bellessa, coma sampèyan mampu memberikan ketegasan ghellâ'. Wah, bâ'na ta' ghenna bâ'na, dâ. Ngèco' bâ'na. Ta' bhâjâng bâ'na. Nah, sehingga kalabân ketegasan ghellâ' dhâddhi cambuk atau dhâddhi napa, pelajaran kaangghuy ana'-ana' kaulâ bân panjhennengngan. Jhâ' lantor. Justru mon èlantor ta' sayang berarti. Mon ènaè'an ngamok, mon ngala' dhin orèng ta' ngamok. Èangghep en-maènan. Ajhâ' ngarugighi orèng harus bâdâ tindakan keras. Nah, anèka apa sè dâlem emosi, ponapa dâlem kabâdâ'ân emosi ghellâ' dilarang mengambil sikap atau keputusan bagi seorang qadhi, bagi seorang hakim, hukum haram. Dan secara zahir hadis nèka larangan sè zahiran, secara zahir nèka adalah haram, tapè Imam Nawawi bân a'immah sè laèn, jumhurul ulama, hokomma makruh. Sampèyan ghi' sanèka jhâ' mengambil kebijakan atau keputusan sesuatu perkara dâlem kabâdâ'ân ngamok, dâlem kabâdâ'ân ngantok, dâlem kabâdâ'ân lapar, dâlem kabâdâ'ân arjhâng, dâlem kabâdâ'ân sakè'. Pècè' tennang ongghu. Dâlem kabâdâ'ân rileks, dâlem kabâdâ'ân santai, dâlem kabâdâ'ân tennang, ambil keputusan. Anèka lebih bijaksana. Orèng mon ngambil kebijakan dâlem kabâdâ'ân tennang nèka lebih bijaksana. Paham, ya? Nah, nèka bisa di, napa nyamana, di, napa, kembangaghi dâlem keadaan sasakèra'a menyibukkanaghi, nyibu'aghi ka atè bân pèkkèran gara-gara parkara rèya. Nah, jhâ' sampè' bertindak sebelum betul-betul akal pèkkèran nèka sompekka èlang, ya, galau èlang, baru mutusaghi parkara. Mon teppa'na emosi, empon hajâ' tandhâ' ka rèng binè' hajâ'. Waduh, mon teppa'na emosi, wis èbi-kabiyaghi. Èdina ongghu bi' binèna nga'-nganga'an, yâ. Hajâ' angghu' ta' èghitep. Aga, ma' dâ' iyâ, kowa. Sa nompo', ra-kora nompo', bungko kotor. Mon ghi' bâdâ wis. Ora binè apa bâ'na, yâ? Oh, jrengkong, yâ. Sè binè yâ lo jrengkong. Berarti lakèna ap-sa'ap, kan, dâ' iyâ. È dimma bâdâ jrengkong ngalakè orèng? Nah, dhâddhi mon kabâdâ'ân emosi nèka oca'an pon ta' terkontrol, Pak. Oh, sètan, yâ, sè binè yâ lo sètan. Iyâ, lakèna sapa? Iyâ, li-bâli buka. Padâ gendruwona, padâ bangsa alos berarti. Yâ, dhâddhi dâlem kabâdâ'ân napa bhâi, mon dâlem kabâdâ'ân emosi, jhâ' sampè' memutuskan napa bisaos. Yâ, dâlem kabâdâ'ân tennang, atokar bi' sè binè, ajhuwâlân teppa'na è toko. Olla lè' orèng sè mellè ngap-sarangap kèya. "Mellè apa, bân?" "Adâ', adâ', adâ', mon kadhâ' jârèya, adâ' soson, monè, monè, monè." Ngamok dâri dâlem, Pak, ajhuwâl. Dhâddhi orèng sè mellè jâ aroba binèna, apa aroba sapa, no, lè' ghighiri kèya. Wah, moro ngamok dâ' iyâ jâ, ko' majhi jâ, ko'. Tato jâ' bujin ngamok di dâlem. Wujida apa den temmo dâ' iyâ. Ella sè bâdâna orèng, ghighir kabbhi bi' Puji. Mellè yâ wis. Adâ' sè bhendher. La sala kabbhi rèng mellè jâ pokokna. Kabâdâ'ân napa bhâi? Masè kaulâ mon teppa'na pidato, teppa'na ngamok, jâ ta' pidato, yâ tako' apèsowan, tako' la kalowar cam-nyacam ta' ro-karowan. Tenang, pèkkèran nèka pon bersè, baru amonyè, Pak. Dâ' iyâ, lho. Èngghi, dhâddhi kaulâ mon saompama bâdâ prèina berarti teppa'an ta' bèrès, dâ' iyâ. Iyâ mangko' kangantokan sarè, mon molang kangantokan dâ' remma. Dâ' remma cangkem molèna. Iyâ ta' bisa, ma' pola teppa'an ngantok sara otabâ teppa'an. Iyâ ta' ollè karena kodhu fokus orèng memberikan keputusan hukum, ya. Nah, moga dhâddhi èlmo sè manfaat. Nah, dhâddhi nèka bab ngamok, ya, bab ngamok. Ta' ollè ngamok. Urusan pribadi. Urusan pribadi ta' ollè ngamok. Kaulâ nè marè sabbhân dhi'. Sapa? Yasin. Yasin nèka ka abinè neng kanto. Bidung mangkèn. Yasin nèka. Sin, ngala'aghi kontak kan kaulâ, Pak. Kaulâ bârâ montor. Hu ta' ollè bhântal, Yasin. Oh, dhâddhi engko' ro tèdung bâbâna montor bi' Yasin. Nyoba Yasin nè ca'na kaulâ. Ngajhi ka kaulâ kassa'. Bâ'na mè' cè' pandhâ'ân jhilâ, jâ. Pajhâ' bi' kaulâ jhilâna. Kaulâ tako' kothong dâ'-adâ'na kaulâ, mo' jhilâ. Kentat bi' kaulâ jhilâna. Bân Jumat malè sè kerrèk bi' kaulâ, Pak. Yasin, è kanto. Marè kerrèk bân. Mencet. Hah, ghâtho. Adhu, kaulâ èkennèng Yasin nèka kaulâ wis èlang tang ngamok. Ngamok-ngamok ajâ la. Kembung sè nèka kaulâ. Cè' ngajhi marè maghrib sampè' isya ghi' ta' ollè saayat lekka. Pegghel sara, dhing soro ngala' kontak ollè bhântal Yasin. Ya Allah, la ilaha illallah. Ghi, mon mangkèn enten, pon, Pak, bânnya'an anu la, bânnya'an sabbhâr la. Ghi, enten laèn arè, Pak, pola salakton, kaulâ sapora'aghi, dhiyâ la. Naam, wallahu a'lam bissawab. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك.